gratulamur tibi, quia tu es primus. Just breviter, kind of before things start, I would like to talk about a few of those things. So I am the president of Salve. Salve is an organization of volunteers, a not-for-profit organization that runs Latin immersion programs. And we have been in the midst of this kind of incredible expansion where, you know, we've got this Abiduum coming up in West Virginia next week. Then there's another one happening in Colorado the month after that. Then there's another, then the next month, two, one in Minnesota and another in Georgia. We have summer programs coming up this summer in West Virginia. There are three Rusticationes and also a Rusticatio in Australia, which is quite an amazing thing, in Kangaroo Valley. And suadeo vos omnes ut in his rebus et apud nos linguam Latinam nostram collatis. And I also would like to say I'll be teaching at Paideia's Living Latin in Rome this coming summer, and so I hope to see folk there, and I hope that you keep on sending students of yours to that program as well. I also just recently wrote an article, you can see the copy of the New Criterion here, about the ALF conference, which took place last summer in Lexington, Kentucky, for the first time. This august society of learned, mostly European professors, though not entirely, made a trip to the New World and had their conference here, in large part because of the kind of institutional auctoritas in the spoken Latin world that the University of Kentucky has, largely on account of the two people who are here in this room, Milena Minkova and Terence Tunberg. And so that article is now up and online. I know already it's gotten, like, more than 600 Facebook shares, which I'm very proud of, and, like, in every continent of the world except for Antarctica. And it's about global Latinists. So it's about some of the people who are there from Japan, from Brazil, from all kinds of countries, all throughout Europe. And there's something going on right here, which is kind of amazing. I was just in one of my earlier sessions, and there was someone who's here, Marina from New Zealand. Right? Can you imagine someone came here to be with us from New Zealand, from the Antipodes? It's really quite remarkable. And she's going to be, of course, Salve is going there to be with them, you know, this coming summer. So, although I guess the New Zealanders don't like us lumping Australia and New Zealand in the same boat, you know, so she will be at the Rusticatio Australiana. So again, all these things that are really incredible and that I'm really excited about and excited to share with you. And in many ways, a lot of this comes from unus homo, de uno homine. Non tantum, sed nullus magister Latinus hodiernus apud nos talem famam in docendo linguam Latinam comparavit quam Reginaldus noster. Et nullus magister Latinus tam inspiravit atque inflammavit corda discipulorum suorum quam Reginaldus ipse. Video apud nos hodie Paulus studuit cum Reginaldo, et Joanna Laeta, et Carolus, et Matthaeus, et nomen tuum? Mary Liz, et Patricius, et Jason Pedicone, et annula Nancy Llewellyn, tot discipuli unius hominis, et in hoc est aliquid mirum, quia celebratur quia potest loqui Latine sane, sed non optime loquitur Latine, nec semper loquitur Latine. Re vera, Anglice docet. Et sunt alii homines qui sunt versutiores in re didascalia, qui omnes artes docendi funditus callent. Sed Reginaldus plus minusve recitavit sententiam Latinam et incitavit hominem: "Redde Anglice." Sic docebat. Sed habet discipulos et secutores sicut nullus alius. Cur? Et hodie investigemus hoc. Hic est noster amicus Reginaldus, et quid videtis? Quid ille nunc agit in hac imagine? Quid est in manibus? Sheets, sheets, pagina, ita, ita, the sheets, the sheets. Ibi apud Roccasecca, et quid habet in manibus? Iterum, paginas suas, fasciculos suos, fasciculum est vocabulum Reginaldianum, fasciculus, ita. Semper, semper docuit in paginis. Hic ubi est? Ubi est Reginaldus? Quid? Ita, Formiis apud tumulum Ciceronis ipsius, ita, apud tumulum Ciceronis, sic nominatur, cum paginis suis. Et in paginis non sunt exercitia. Non sunt sententiae a Reginaldo ipso confictae, numquam horruit aetalibus. Tantum habuit semper locos excerptos ex auctoribus. Semper. Et omnia docuit per auctores. Et hoc est quod ego maxime timeo apud homines qui hodie usu activo docent linguam Latinam. Oportet nos semper adhibere et redire ad auctores ipsos, et sine auctoribus, quod maximi momenti et maximum nostrum thesaurum in lingua Latina amittimus. Et pergamus principium primum. Vobis offeram quattuor principia Reginaldiana. Et principium primum: dies sine auctoribus nulla. Dies sine auctoribus nulla. Ne prima quidem. Reginaldus in prima die, in primo die, semper adhibuit auctores. Et ego postea monstrabo quomodo hoc possimus agere. Sed semper adhibuit auctores. Sententias fortasse breviores, simpliciores, sed semper adhibuit auctores. Ipsissimis verbis, sunt in paginis nostris, inspicite, in pagina 66, est opusculum scriptum a Reginaldo de Fosteriana docendi via. Et ego vobis legam, sed omnia legenda sunt, omnia haec verba legenda sunt et sunt lectu digna. Proficiscendum est ab ipsa lingua Latina, non a sententiis confectis. Ludendum est cum ipsa lingua Latina. Redeundum est ad ipsam linguam Latinam. Et cum Reginaldus diceret redeundum est ad ipsam linguam Latinam, significat redeundum est ad ipsos auctores. Quia apud Reginaldum ipsa lingua Latina sunt auctores ipsi. Sine dubio. Tractanda est ipsa lingua Latina. Oportet quaque in schola, id est in schola tua, in schola tua, in schola tua, quaque in schola praebeatur lingua Latina omnibus in partibus tota. Et iterum hoc significat auctores Latini cuncti. Oportet quaque in schola videatur literarum Latinarum historia millenaria. non tantum a tempore Augustano, sed historia millenaria, non ex uno saeculo aureo, sed ex historia tota Latina millenaria. Oportet quoque in schola foveatur discipulorum familiaritas cum Latinitatis auctoribus cunctis, omnibus, universis. Et haec revera est Reginaldi docendi via. Imprimis per auctores. Et nunc pergamus ad principium secundum. Praebendi sunt auctores ex omni tempore et diversi. Et ego nunc vitam Reginaldi scribo, compono. Et inveni hunc librum, et est liber manualis Reginaldi ipsius in schola secundaria sua. Et nominatur Critical Anthology, covering the whole field of Latin literature, S. M. Stevenson. Et ego habeo nonnullas imagines usus loquendi seu eclogae emendatissimae ex scriptis temporum omnium Latinis. Et difficile est videre vobis, sed possum vobis legere. Sunt loci excerpti e Romulo, e Legibus Romuli, ex Livio Andronico, Naevio, Plauto, Ennio, Terentio, Catone, Pacuvio, Accio, Lucretio, Catullo, Caesare, Publilio Siro, Cicerone, Sallustio, et cetera, Quintiliano, Tacito, Tertulliano, Cipriano, Lactantio, Ambrosio, Hieronimo, Augustino, Boethio, Benedicto, Cassiodoro, Beda Venerabili, Paulo Diacono, et multi alii mihi revera non omnino noti, William of Tyre, Gerald of Barri, Caesar of Heisterbach, multi scriptores, fere conspectus totius Latinitatis. Et hoc legit Reginaldus in schola secundaria sua. Est res fere incredibilis. Et in hoc libro sunt loci ipsi cum interpretationibus Latinis classicis, quia est una revera Latinitas classica et Ciceroniana, et hic auctor reddidit omnes auctores in sermonem Ciceronianum. Et per hunc librum Reginaldus ipse didicit litteras Latinas. Exempli gratia, e Catone: praedium quum parare cogitabis, sic in animo habeto. Latinius est praedium comparaturus in mente habeto, ne cupide emas, et cetera, et cetera. Est res sat ingeniosa, sed postea. Hic habemus verba Catonis et versio classica. Ut ne, habemus apud Catonem, ut ne, sed hic ne cupide emas. Ita, et bene. Principium tertium, si habemus auctores ex omni tempore, et erit tunc aliqua difficultas. Id est, quomodo poterunt discipuli nostri tam difficiles auctores legere? Et apud Reginaldum libet et licet colere sanctam simplicitatem. Et iterum videamus ipsissima verba. Haec approbantur. Pervii auctores, id est faciles auctores fabularum, sententiarum, epigrammatum, descriptionum, versiculorum. Et est quasi contrarietas in pagina, ubi est, in pagina 72, 72 pagina, ni fallor. Minime, sed 67. Ubinam est? Ita. 67 in pagina. Quid haec e contra invenimus? Difficiles scriptores et obscuri poetae. Haec minime probanda sunt apud Reginaldum, sed approbantur pervii auctores fabularum, sententiarum, et cetera. Et longi loci innumerique versus improbantur, et approbantur per breves gustatus variorum linguae generum. Et apud Reginaldum semper habuimus gustatus omnium auctorum. Et faciles epistolae Romanorum, ioca, proverbia, faceta dicta, narratiunculae. Et habemus improbantur contortae orationes, tectaeque narrationes in litteris et carminibus. Et intelligentia linguae ex linguae usu cum minima difficultate. Ergo licet vobis, magistris, licet auctores faciles adire, et licet per breves excerptos locos sumere ex his auctoribus apud Reginaldum. Et ego monstrabo. Reginaldus saepe docet cum libello cui nomen est Index Sententiarum ac Locutionum, liber compositus ab Andrea Fritsch Berolinensi, viro doctissimo, sed in eo libro sunt sententiae brevissime. Revera non saepe sententiae, sed locutiones duorum vocabulorum, duorum verborum. Stulta laetitia placet mihi, e Sallustio. Et ego semper adhibebam hanc elocutionem cum discipulis meis, stulta laetitia. Et semper habuimus quasi orationes philosophicas de his duobus verbis. Quid est vinculum, quid est relatio inter stultitiam et laetitiam? Fortasse homines quo stultiores, eo laetiores. Aut fortasse hoc non verum est. Nescio. Sed apud Sallustium est aliqua laetitia quae stulta est. Et in his duobus verbis habemus plus saporis quam in toto libro quem Reginaldus nominabit The Melonheads, Cambridge Latin, quia haec vera est, est humana cogitatio ipsa. Et semper placuit Reginaldo et discipulis eis in talibus cogitationibus versari. Concupiscentia carnis ex Augustino, est quasi totus mundus in duobus verbis. Fortasse mundus quod minime nos delectabit, sed est mundus in duobus verbis. Concupiscentia carnis. Id est quasi amores nostri, fortasse, sunt apud Augustinum concupiscentia carnis. Carthago Sartago, flauditiosorum amorum, etiam Augustinus. Da mihi castitatem, sed noli modo, apud Augustinum. Capax imperii nisi imperasset, e Suetonio de Galba. Sancte Socrate, ora pro nobis. Quidnam significavit Erasmus, cum dixerit, Sancte Socrate, ora pro nobis? Est aliquid boni discipulis vestris. Et Reginaldus semper dicebat, amici, si haec afferamus discipulis nostris in scholas nostras, lingua Latina vivet. Non tantum pertinet ad melonheads et unam familiam Romanam. Lingua Latina maior est quam una familia Romana. Bene. Hoc ego feci cum lexico meo Lewis and Short, cum discipuli adjectivum didicerint, ego dabam eis gloria e Phaedro, stulta gloria. Qualis est stulta gloria? Stultae cogitationes, stulti cives, stulta arrogantia, stulta laetitia, stultus homo. Omnes ex veris auctoribus capti. Bene, ita, ita. Principium quartum. Seligite lectiones humanitatem perennem monstrantes. Et est optima imago Reginaldi in Capitolio. Et quae sunt hae lectiones? Reginaldus ipse nos monstrabit. Quae approbantur, inspicite in paginis vestris. In pagina 72, in argumentis tractatis. Quae improbantur? Improbantur litterae ipsa vita temporis huius alienae. Sed approbantur studia proxime ad hodiernum orbem, id est amorem, odium, virtutes, vitia, humanitatem perennem spectantia. Quae improbantur? Lingua e rebus quotidianis abstracta. Et quae approbantur? Verba hominum actioni hodie respondentia. Improbantur sermo ab usu eius naturali seiunctus, approbantur lingua sponte aequate cum vernaculis sermonibus. Improbantur historia deorum dearumque fabularis. Sed approbantur narrationes ex vera hominum vita. Improbantur fabellae ab ipsis magistris confictae. Approbantur descriptiones et loci ex Germanis Latinitatis monumentis deprompti. Ignobiles et molestae rerum minutiae improbantur, sed universales ac principales antiquitatis cogitationes et doctrinae laudantur. Controversiae et dissensiones doctorum improbantur, sed res perspicuae et definitae atque aditu faciles. Quod ego miror, Reginaldus fere numquam adhibuit libros theologiae in scholis suis, etiam apud Universitatem Gregorianam Pontificiam universitatem, sed respuit omnes libros theologicos. Etiam cum Thoma Aquinate ipso numquam legimus Summam Theologicam, sed legimus de eius vita, de morte eius, de natu eius, et legimus carmina eius, sed non theologiam eius. Bene. Improbantur opinationes vacuae singulorum seorsum praeceptorum, sed approbantur solidae doctrinae plurimorum eruditorum communes usuque receptae. Et improbantur quaelibet futilia et vana argumenta, sed quod maxime approbatur, lingua ipsa Latina, litterae ipsae Romanae, humanitas et sapientia ipsa classica proindeque perpetua. Breviter, in fine, velim philosophari de docendo. Nos, qui docemus, multa et maximi momenti agimus et facimus, quia docere est quasi naturae eius synecdoche est. Et ego disseram. Quid est synecdoche? Id est cum poeta scribat partem, sed indicat totam. Et nos magistri offerimus discipulis nostris partem, sed ei recipiunt hanc partem et credunt eam esse totam. Pro tota re habetur apud discipulos nostros. Et Reginaldus, secundum me, magnus vir est et magnus magister Latinitatis, quia nobis omnibus monstrat, etiam hodie monstrat, magnitudinem veram ipsam Latinitatis. Totam magnitudinem Latinitatis, diuturnitatem eius, latitudinem eius, longitudinem eius, profunditatem eius, ex omni saeculo. Sed si nos magistri non totam Latinitatem offeramus, discipuli nostri credent linguam Latinam pertinere ad quinque vel sex homines poetas qui aetate Augustana vixissent. Tantum. Et hoc non satis est. Hoc non inflammabit corda discipulorum nostrorum. Et oportet nos praebere linguam Latinam in sua vera magnitudine, sicut Reginaldus nos monstravit et docuit. Et hoc est quod maxime suadeo vobis omnibus, ut semper in scholis vestris vos praebeatis linguam Latinam totam, auctores ipsos, sapientiam Romanam ipsam, quia si haec afferamus in scholas nostras, lingua Latina vivet. Gratias vobis omnibus.